Kosonlo karik pen kame, nang-ik ke keso komuchotlo ma? Hor kejun ke ante kosonlo, pakomlo ma? Ma junbom lang ma? Jun ke jun lang pinu non ta. Sitame netum dak dodun kong ma non ke pajun long-o-edetlo. Keso ahut ta netum dokok le chilo pinu. Lalo, mesenlo, seta non ke nangtum ta nanghem nangri dotang koklopo, dodunver ke thekthedetji ho. Laso alamlo te pinu, lake mathasi nanglong an kevanglo. Ne-ik aphan hem kedora bari nangri pitha pu. Kosonlo ho, ne ta konatlo ho keri pithekpo. Seta laso oso aphan ripivek nangpo. Rire pulote nangtum ta dodunver thekthe mati. O, chu pen nejirpi nangthan nangthan ti asopi do pusi nangchethan. Phone pen chingkilong netum. Ajat seta birta endang lang matiklo. E, lapu pute mesenlo pinu. Na rong asorlo. Kopi ahemlo? Tisso hem. Den na rong asor. E, lason pute me-ong chotlo pinu. Mentu ma damdet na. Dam ke damdet nang, itum det chingvai ra ke kosonlo ho, hala ke-enji abang koson nangdunji ma nangdunde ma, kroi ma ke kroikre ma. Lake nang matha nangnelo ti pinu, lake netum dolo, bai dam aling bai dampo. Lapu pute mesenlo, nangtum bai thek pakroi thek pulote me-ong chotlo, dam nang ante, mentu ma kedamji. To, dong nang de. Nangsa. Dong, dong, dong. Mehai atum, nanglitum ta kaprek kaprek asai do tahai mene. Nanglitum dak doret ke chokchelo, nanglitum ta hem chedam-ikjui si kemelo. Mo neli ingjir aphan ke, neli than parepo mo nangtoipo. Asai ke ave he ongsa, seta nangli ingjir atum hidi asai patang-et le dam penoi puke. Eh, choklo. Ningkanvan ke invest klembomlo le. Tractor non pabaibomlo ke. Choklo nangnelo. Kali, laso ajoine si nelitum ta dam longle reklo ti. Nangli asapso chingki chethan ra nangtoi-ikjui tha te. To ne mo bor-ipo. To lari jun le jun nang. Ongsa, nangli ta neli armupi chevanpo pu van ri tha ongsa. Kalang tema. Tong re nang ne. Eh? En-elo neli ke. Ning ta hang hendelo. Thela ningjirpi atum si nangtoiret nangtoiretpo. Thak don thai de ti en noi nangtoiretpo. En nangli lang ongsa. Nangli jongsi piso ke-enlo pulote, kaike ma chebohong totpo. Nangli non ason inutvet kedo an akereng me. Ma kali ma Saidu? Kalanglo, piso enlo pulote horda julongledet tahai lo ongsa. Lake julongpo. Kalang kalang. Ta. La neli bong atum si kroikredet ti. Eh, lale neli bai ponpo le. Lahai ke. Non hem chehangpo ningke. Thekthe si. Lakai ta hor kejun. Nang hala ta hor kejun han dong nangpado ma? Asai klem mo da. Nang talo, la ne-ik aphan hoi ver di tiri. Ba, katum kehai ta. Ajat ahoi he ho. Hala sai klem lak ong si choma chom le. Abi chudun are nangnelo ik. Pamo pen latum pi alam si kaningje ma netum nang-arjudun longlap. Kali. Ini alam chepatar le ni, netum ke. To, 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 nang he thurno. Nang ta thurno, jun are nangnelo. Thurno, hidi sai dopik la. Da, thurno. Joi joi velang mati. Ke toi ke sik sik ta. Da. Bong karik pen kami. La mehai than ta ingchek ra titiri ho. Nangli mehai atum alam kalilo ik. Mohe netum pinu hem damlo. Anke ha den arong along pinu ajirpi asopi dotang ho. Lasi lang damnang bo. Pinu ajirpi asopi? Arta jumu lang bu. Bibelo ti ik, ipinu nangkethan, ningkan isi ne ningkan hini ne si dopo bon nangpakle. Ho, sono ma ho. Lang den ta non apor arsu chelang ke therak do ho. Therak nangnelo ti ik, netum ipinu atum pen nangdunpo. Na nangdun join non, netum chingki lappo. Ho, sono ma ho, son ke, nangdun ta. Therak do ho. Nangtum ta mo chobo. Koson lo ma ik nang nangdunde puke. Bang ahem atum ta aning nangsamsedetpo. Nangdun nangpo lasi. Nangtum ta mo mati. Nangtum nangning dok tin ta dokpo. Hem atum ta nangdokpo ni ta. Lason chokchedetpo ik. Nang le nangdundedet puti netum ta ning oilakpo. Lasi nang nangdunvek nangpo. Ta nangdunpo, mentu lo dam ke ho. O ik vang ho damnang, kederlo. Nalo nang edampo ke la-an chepang-e re. Te ong sar, piso hang damji pute, lasi ne ta nangdunpo pulo. Nang ha nang hangponpo he, nangdun nangnelo nang ke, hem hono. Ante ne ke ho, koson lo? Dun ne ma, dun nangne ma? Nangphan ne nang arni pon ma, chipu pen hem hono. Bate dam ma. O ik vang ho, tangte lang ma. Da. Lason lo he nang nangdunpo. Lason lo he i. Longpen chi dam moi he. Oh, longpen veng ne lo. Ason ore ma. Ih. Nangli chitlo di oi. Ti oi, nangli chitlo. Ai oi, nangchingtung thujinlo, kachitheklongle ta ajir ding olo ke. Lapu pute oi, chitheklongle ajir jingpik anlo, neta chupen ta vangji vangji pu ta vang thekthedetlo oi. Non apor chelong ansi kevang longlo. Hem asai si dopikpik ke ma oi, lasi chetong apor avedetlo. Anta pinso ke hala henlo ma jo ho. Kalanglo. Chupeng atum chethanbom alamlo ti oi. Lapu ke hedi nehem akleng hai asopo lo. Kalang ma. Son pulote me-ong chotlo, hem isi lo ke. Bihek pen ta netum ke nepo ta ave, pai ta ave, ne-ik lok si nangkelanglo. Lasi non ke hem dorabari kiri pilo. Ahoklo, hem ta ne-ik si langlo. Oh, lason pute mesenlo. Nesopi ta kerim kebi dovet thakvet saning ke ha. Lapu pute me-ong chotlo oi, mesenlo. Nangsopi ta nangchepaklang oi ho, chingki pon lang te. To oi ante, nangchepaklang pon e ham po de ho. Lahenlo nesopi lo. Oh, kalang ma, la mesen bang ho, dak khop nang nang thap ma. Itum arni sita chetong-etlo di neng. Vang longlo. Nangte hem ta nangji longlo ke. Eh, kalang ma vanglo pu he nang itum hem. Nang ke chetongdedet ma? Chetonglo. Nesi rong kejap ponlo ke. Mesen alam lo, pupu ta chetong longlo pulote. Tonte, la pupu ta chingki longsar, chethan longsarlo pulo tangte. Non abang ke lamthe si nangkebidunji aphansi chesik chedang dam thupon te oi. Nehin pen abang ke choklo, seta la oso pen chingki chethan thulang mo nang birta thupo. Thangthe ni, netum ta chingkhan aret kali. Mo ajat seta nang birta thudet non. Lason pulote mesenlo, ma kosonlo Sangmir? Lapusi melo pai. Non amat ke tong thekthedetlo neta. Tonte pupu ta chingki-et, chethan-et, chingkisar chedonsarlo po. Mo nang birta non, mentusi kevang nai ma. Netum ke nang birta lote chesik chedanglo kevanglo. Puan chot lonte, mo nang birta noi de. Kosonlo Sangmir nang kematha ke, lapu ke nejirpi, aphrang pen nangtum chechini. Lasi laphan aning po-oi ingtungte. Lasi nang kamatha kosonlo? Kalang kalanglo he pai. Neta pinso aphanta ha college pen ta chini. Ne pen asapso senior chet pu aphan chotlo. Kachingki chethan ta mesen amonit ke. Seta ne non amat ke ajat ta nangthang thekthedet lang pai. Nang ajat le matha sitame, neta nangphan akeme si nang matha ponlo. Nepei nangkethan ta ahoklo. Apinso aphan aphrang college ahut pen ta chini. Kahai no-o ke kali. Seta kiri aphan ta lamchak kepitang dokok. Kosonlo la ho. Matha thekthedet ong. Than-i than lang lang lo ik. Arloso kipu inghong chetha pu. Koson pone? Koson lo ante ik nai. Arloso aphan nangning doklo ma? Arloso jongsi chok pute neke. Choklo ti. Nang along si phone number ta dolo ke i, matha re nangnelo. Ahem atum ke ining ikroi laplo. Just seta, koson ma, nangtum arloso aphan nangning chingsam ma chingsamse ma? Nangtum arloso aphan nangning chingsamse pulote ingthum namdetlo. Jongsi nangtum nangning chingsam te ingthum namdet na. Banghini ta chingsamlo ti i, seta arloso abang kopi tong matha-i ne chotlo. Chonghong chen na.